Tezla ass n lǧemɛa 8 yunbir 2013 taddart Agni n At Yeḥya, ittabaɛen dayra n Ɛin Lḥemmam, neɣ Micli, i lwilaya n Tizi Uzzu, tlata yezgaren ibḍan imezdaɣ-is i yiwet n zzerda neɣ lweɛda i ten-id-isduklen di lferḥ. Leqdic-agi-ni yella-d deg umkan iwumi qqaren Tizi Lbir n Wassen, anda yella yiwen lemqam aqdim iwumi qqaren Aɛessas Tizi Lbir, akked lemqam ajdid anda ttwajerden 67 yismawen imeɣrasen neɣ les martyrs neɣ ccuhada i d-tefka taddart-agi i tegrawla n tmurt n Lezzayer. Ini-yi-d kan, lweɛda-agi txeddmem, txeddmem-tt deg zik? Nxeddem-itt wasmi d-cfiɣ nekkini, aql-i 80 sna-agi xeddmen-tt. Cak seggas nxeddem-itt, njemmeɛ lewɛadi, nxeddem aɛessas-agi, u nxeddem-as timecreḍt. Kul seggas? Kul seggas, taddart-nneɣ, Allah ibarek, meqqret, tesɛa, isem-is Tagnit, tesɛa sebɛa iderma, sebɛa tudrin. Aɛessas-agi amek i s-qqaren? Aɛessas Lbir. Aɛessas Lbir. Yesɛa ddeɛa, parce que nekni qqaren akka. Yesɛa ddeɛa, anɛam. Ddeɛa-ines ukan ulac aman, ad s-nxem zzerda dagini, ad d-ɣlin waman. Angar ad yebzeg. Angar. Ah oui, angar ad yebzeg. Anɛam, ih. Donc, norganiser zzerda-agi-nni, qqar-as iweǧǧiben. Iweǧǧiben bac ad d-ɣlin waman, tfehmeḍ? Dagi, amkan-agi qqaren-as Lbir Tizi Watsen. Tizi, bon, nessen-itt merra d acu-tt. Watsen, c'est un creux, kif fehmeɣ nekkini. Bon, zemreɣ ad d-iniɣ c'est un village le plus stratégique de la daïra d'Ain Lḥemmam. Yesɛa une grande superficie, d yiwet n taddart, yeɛni, yesɛan tarix d ameqqran. Il est composé de sept tribus, tesɛa sebɛa iderma. Bon, nous avons une population vraiment très sage. U surtout, yeɛni, lmes'ulin-agi nesɛa akka dagi, yeɛni, tturganizin-aɣ-d akka ccɣel-agi-ni à chaque fois. Franchement, c'est yiwet n lḥaǧa ur nezmir ad tt-nettu. Ǧǧan-aɣ-tt-id lejdud-nneɣ, ur nezmir ad tt-nettu. C'est à l'honneur de tout le monde. Nettṛaṣambli tasa d wayziw, d iwɛadi, d kullec, nettawi-d seksu, nettawi-d tiḥbuyin, nettawi-d kullec. D ayen i k-, Ikummersiyen ad ferḥen, igerdan ad ferḥen. Lɛada taqdimt, ǧǧan-aɣ-tt-id lejdud. Teɛǧeb-awen akkagi? Bien, très bien, bien organisé. Zzerda-agi n Tegnit n At Yeḥya tusa-d i lweqt ideg d-yuɣal lḥamu u tekkaw tegnawt, d ayen i iḍurren tafellaḥt s waṭas. Tagnit n At Yeḥya akked tuddar i s-id-yezzin ttwassnent s waṭas uzemmur i sɛant, azemmur i yenḍerren ula d netta i lqella n waman igenni. Lqella n waman n tegnawt tḍur ula d tizemrin, u lɣella-ines ad txaṣ s waṭas aseggas-agi, akka ɣ-t-id-nnan kra ifellaḥen. Aṭas n tudrin i ikecmen tineggura-agi-ni i leqdicat yemxalafen, yesdukulen imezdaɣ s usmekti n wid yefkan lerwaḥ-nsen f tmurt, s lewziɛat i ten-id-yesdukulen ar tlufa ten-yeɛnan, akked d lewɛadi d leɛwayed n unẓar, akken Rebbi ad d-isres ṛṛeḥma-ines mbeɛd imi tḍul tegnawt yeqquren. Ad d-nernu kan ad d-nini, i tama nniḍen, leɛwayed-agi d ayen issefraḥen aṭas, imi iseggasen-agi ineggura neqsent tegnatin i d-issemliliyen imezdaɣ armi d-ggrant ala lǧanazat akken ɣ-t-id-nnan kra. Ladɣa imi ula d timeɣriwin ḍerrunt-d s tinnubga ar yexxamen n tmeɣriwin neɣ les salles des fêtes, berra n tuddar, i temdinin neɣ i leryaf n temdinin. Tizi Wezzu, Belqasmi Muḥend Saɛid, Berbère Télévision.